Epda iti maysa nga espong ha iti arak, sadain kabil iti murdong ti hisopo, ket ingaw at da iti ngiwat na. Naimbag nga malamtay amin kakabsat. Anyayay dagiti banbanag nga pakawawan tayo at tao. Danom lang ba? Wenno arak kadi? Mamatiak nga amin tayo ket napadasan nan iti mawaw. Adu abanag dito'y lubong ti mabalin tayo a pakawawan. Mabalin mawaw tayo ti linak kental na ti panunot. Wenno mawaw tayo ti namnama nga makapagbiag iti naragsak ken naginawa. Mabalin pa'y mawaw tayo iti panagayat. Panagayat nga aggapo iti gagayem. Wenno inginguten tayo iti biag. Kas kuma iti pamilya tayo. May bagak nga siya ket may saak kadagiti tattao nga naparaburan ti aglaplapusanan a panagayat nga aggapo iti pamilyak. Isu nga sa anak amawaw no may panggep iti dayti abanag. I considered before my family as a perfect family. Di makelak anaragsak ken kontento. Gapu, tadagiti naganak kanyak, ket pinunnuda kami nga agkakabsat, itinasken nga panang taripato ken panagayat. Kaasi ti Apo, ket nakaadal kami amin. Siya ken iti may kadwa kabsat ko, ket nagturpos, iti kinamaestra wenno kinamaestro. Sa iti mesa pay, ket hotel and restaurant management met, iti naturpos na. Talo kami anayanak nga kakabsat. Siyak ti inunaan, ken may sa ababai. Asideg tirik nami nga kakabsat iti tunggal maysa. Ta may bagakman mayat iti langen-langen mi atallo. Uray adda saan miya pagkikinaawatan, nabiit ken nalakami lang amasolbar. Siyak ti inunaan ngagpayso, ngem bayat iti panagdakkel mi, kasla siyak metten ti nagbalin aboridek. Istrikto ngamin ken manang ilalah dagiti dua kabsat ko a lalaki. Protective da, kumbaga. Isupay siguron nga ti ammok idi ket agbaket ako na balasang, taad adalang nakabantay da kanyak adwa. Ugali siguro ti lalaki nga kakabsat, bantay sarado da iti kabagis da nga babae. Kaya't kuman nga i-focus kakabsat, iti ibingay ko akapadasak, iti may kadwa kabsat ko. Iso ni Ace. Seryoso ken istrikto ti personalidad na. Iso ti makunak nagbalin akasla inunaan kanyami atalon, saanen asyak. Numan pa'y manakigayam a tao, ado talaga ti gagayam na, pagdating kanya ket formal ken legal isuna. Ading imbes manang kuma iti panang trato na kanya. Isu nga, no anya tinasken nagalad ken garaw iti mesa a babae, dapat iso talaga ti aramidem, gamin ungtan naka. Bawal kanya na ti pagkatakatawa ti napigsa. Gapo iti daytoy, mas naging close ko pa'y isuna. Jairik na panatagak taamok nga dalaing isuna a pagsandagak ken pagkamangak. Kas kabsat na, nagdakkel man ti bilib ko kanyana. Kasi nagado ti banbanag nga saan ko nga maaramid, ket isuna maubra na amin, laklakaen na lang. Numa nagbutbutengak, iso tinatured.
Numa nagbabainak iso ti ada self-confidence na. No agpada nga katigid ti sakak, iso naket nalaingag sala. Ado dagiti banbanag, amasapul nga aramidek, ngem saan ko kayang obraen, iso nga iparamid ko kanyanan. Gapoy ti daytoy na sana kayakon nga nakadependar laeng kanyana. Amin na banag ket iasak amin kanyana. Naibalikas ko itatay, amay bilang ko, amay sa perfecto ti pamilya apakay bilangak. Sa anak Apulos, anawaw, ti panagayat ken panang taripato nga gapo kadakwada. Ngem idi may ka-20 ket 3 ti Nobyembre, tawen 2015, saan ko nga inpagarup may sa trahedya ti sumangbay ti pamilyami. Dandani agalas 7 ti agsapa, pinalawak laeng idi jay balaymi ni ading ko, ni Ace. Inbagak nga umuno na akon tabaka maladawak iti flag ceremony mi. Ading, maruno kanto laengen wen manang isut insungbat na. Kanayon gamin nga agkuyog kami. Iti papanagbasa, ilugan nakmet na iti motor na, taagpada kami amang isursuro ijay kandon. Siak ijay SJI, ket isu na met ijay Nikosat. Kas jay met laeng iti malem a panagawid mi. Umay naklata sundwen ijay skwelaan mi, ket sakbay kamintun nga agawid. Ket sabay kamintun nga agawid. Ngem dayjay nga agsapa, imun unanak arimuar, jay balay ket naud-udi isuna. Isugaya men daydi ti maudi nga panakisaok ken kuana. Itinaldaw-aldaw jay eskwelaan da, isuna ti in charge ti panagilukat ken panagusar ti sound system para iti flag ceremony da. So dapat nasapa isuna kanayon. Saan ko man amuno apay aday tang aldaw, ket indadladaw na tinagrubuat, ket sigud met anasapa amapmapan. Pimmanaw isuna jay balay, pas 7 kanon. Iti panagturong na iti eskwela andaan nakamotor, na aksidente isuna iti dalan. Alas 8 iti bigat, agdama idi nga adda akon ti eskwelaan mi, saan ko man maawatan iti mariknak, idi adda mangipadamag kanyak, nga aday ti dakes a napasamak ken kuana. Kasla nagtupak iti lubong kanyak, idi mabasak tay text message ti karuba mi abalasang. Kunana, manang may ni Manong Ace na aksidente, grabe kano. Saan ko amo ti aramidek kadagijay akanito? Saan ko man kayat iti mamati an aksidente? Kasi amukmet nga maingat isuna ngagpatpataray iti lugan. Pinaspasaklatan ti rumuar ti eskwelaan mi, tapan ko kitaan ti kabsat ko iti ospital. Tumaytayab jay panunot kun idi, ngem adalat ta jiriknak, adalat ta jinamnamak, nga mabaling nga nabiyag pay isuna. Naglugan kami garod iti van, pampasahero a van, anapan ti ospital, ket kinuyog nak ti kamaystra ak agayem ko. Iti lugan, apag isu nga agi-istorya dagiti pasahero. Ala, nagkasang meten di napasamak, jay lalaki na disgrasya itatay. Natay asigida jay lalaki, kunada. Kasla nagdoble a nagtupak jay lubong kanyak, idi mangeg ko dagiti abalikas da.
ket agpayso. Iti makadano nak iti ospital, awanen isuna. Nagsakit man tirik na, tain sigida laket di metten. Awan man lang pakada na, awan man lang senyales, mapukawen isuna. Intero tila dingit mi, ni mamang, ni papang, kastamet ti may sapay akabsat ko. Ti kaunaan nagundaway, na imatangak, ti panagsangit da amin. Ket isungatan, ti kasasakitan, amarik na ti may sa tao. Diyay makitam nga maladla diningitan nga intero, ti pamilyam. Diyay rik na nga kayat kumete agsangit, makisinangit kadakwada. Gapo iti kinasakit ti marikrik na. Ngem, kailangan nga pigilak ti bagik. No agsangit nakmet, kasla malmes kaminton amin nga sa nga pamilya. Daydi man akanito iti kaunaan na gundaway, anariknak ti makasapol ti danom. Danom nga iyarig ko ti presensya ti kabsat ko. Kasla na at siya nan amin nga ubog ti karayan, mabalin ko pagalaan ti danom nga inumek. Mawawa ka intero. Ti kabsat ko nga ibilbilang ko, mabalin ko pagalaan ti danom, tapno saan nakamawaw ket naawan. Apagdarikmat, napukawen isuna. Nagsakit kaya nagtuok ti riknak, gapoy ti panakawaw ko, ti panakaawan ni Ace. Ngem no panunutek, awan ti tawa mangayat amawaw. Di nakarkaron, idi tirigat, anapasara ni Apo Jesus tayuan ng isalakan. Inanusan na tiwaw na, kalpasan na naparparigat ken nailansa. Napasara na daytoy, taamuna nga naindakla na banag ti kasukat na. Isu ti panakaisalakan tayo amin na tattao. Dagitoy nga napasamak ket amuna anakem ken pagayatan ti amana, ken ama tayo amin ni Apo Diyos. Isuga po na nga insakripisyo na itibiyag na para kada tayo. Ni Apo Diyos nga ama tayo, naglaing ken maidaydayaw. Agsipod ta nagsaya at ti plano na ititunggal maysa kada tayo. Ti panakaawan ti kabsat ko ani Ace, isugayam ti plano na. Inaramid na daytoy tapno masursurwanak nga tumakder iti bukod ko asaka. Ken tapno agbalin kami amas na tibtib ker a pamilya. Nagsakit tinakem ko, nagtuok ti riknak, ken nawaw kami iti presensya ken panagaya ti kabsat ko kadagijay a panawen. Ngem, aniyan na kinalaing ti Diyos, ta kalpasan ti upatatawen, na isublimet laeng kanyak tinaawan na kabsat ko. Wen kakabsat in sublina. Ket saan laeng akabsat in sublina, amang pedped ti waw ko, no di pay ket ninayunan na, ti agserbi agayem ko, ken asawak. Namamok da iti a tao, ket isu tinagbalin nga kapis iti pusok. Kasla saan na kamamati idi damo, taapayen nga kasla jay kabsat kumetten dayto ya simbang bay ti biyag ko. Nagado ti galad na amay padak ni Ace. Agraman sa payen itsura ta may bagak nga ada tinagkaingasan da adwa. Nagkasar kami idi 2019.
Nagsangit ak idi ta malagip ko ti kabsat ko anaawan. Ngem uray pa inukasta, iso ti maysa kadagiti kararagsakan akan ito ti biyag ko. Jairik na nga adadanom nga inumek, saan akon amawawpay. Saan akurang wenno makalmes ti kaaduna, ustulaeng tapno mariknak tinapalaw sa panagayat nga aggapu iti pamilya ken gagayem ko. Iti agdama ket awan pay anak mi, kaya naginadayo kami gapu iti trabaho na iti balasiw taaw. Ngem makunak nga saan nakapulos sa mawaw ti panagayat na. Numampay adayo kami ti maysa ken maysa, mariknak ti panangilalaken panangipateg na kaniyak. Banag nga saan kon pakawawan pay. Iso nga kinunak ken na po tayo a Diyos. Thank you Apo ta sino katammet laeng day di naawan nga kabsat ko. Hindi kanak pa iti bonus na. Best friend ken asawa. Amin tayo ket makarikna ti panakawaw ti biyag. Sabasabali laeng awagas ti panakawaw tayo. Ngem laglagi pen tayo kuma, nga adda ti maysa apagtungpalan to dagiti panakawaw tayo iti naduma-duma a banag. Ni Apo Diyos saan namat maturog kakabsat. Saan tayo arumbeng ti maawanan ti namnama? Mangted isunat ti danum nga inumen tayo. Ikkan na tayon to ti danum, tapno saan tayon amawawpay. In His amazing will, in His perfect time. Agyaman na.